cerita teuntang keuluwarga Abusyik. Jadi beuteugoh-teugoh Abusyik meusoe keuturonan. Abusyik kon aneuk bajeueng. Abusyik na ma na ayah. Meusoe ma, meusoe yah, meusoe indatu. Bah, jeuet kakheun barangkapeue, Abusyik kon aneuk bajeueng. Bak KTP Abusyik meutipék. Nyang meutipék na nan yah, kon lagée gata-gata nyoe nyang peubajeueng Abusyik bak KTP lagée Soeharto. Soeharto hana nan yah hai. Ha, ma meunyoe takheun bajeueng ngon teuk kai peugah salah Abusyik, padahai teubukti bak KTP hana nan yah keuh. Ka nyoe lé, bak KTP hana nan yah keuh peureuseh Soeharto. Kareuna ka ikot ideologi Soeharto, maka hana nan yah keuh bak KTP, sidroe-droe meunyoe na nan yah keuh. Hana nan yah keuh bak KTP, kèe sinoe nanggroe kafé na nan yah keuh bak KTP meusoe yah keuh. Nyang peureulée keu soe-soe yah kèe ka jak u laweueng ideh. Ilôn ureueng syik ku hana lé ka meuninggai. Ilôn ureueng syik ku malam Jumat lam masjid meuninggai. Mak ku meuninggai cit malam Jumat. Malam Jumat lam masjid bapak ku meuninggai. Bék kapeugah mama keu ureueng syik, keu ureueng syik kèe. Ilôn meusoe yah yue jak siat. Na syedara ma keuh, na syedara yah keuh, yue jak u laweueng siat, yue jak tanyong. Nyang ban jroh geupeudeuh lé Allah ilôn ateueh ureueng syik ku. Bék gata nyoe jak kheun-kheun keu ureueng syik lôn. Tajak lét ma tajak keudeh. Kadang jipeureuté bijéh BKO dum, hana meusoe yah keuh. Bék seumbarangan kajak peubajeueng Abusyik nyoe. Abusyik meusoe that yah hai. Mupat meuninggai ureueng syik Abusyik. Na geuteupeue, malam Jumat ureueng syik ku beubeuluwasan kubu geubri lé Allah. Beuluwah kubu geubri lé Allah. Nyan ureueng syik ku ilôn, malam Jumat lam masjid meuninggai. Mak ku meunan cit malam Jumat meuninggai. Kon maté uroe Rabu, meunyoe uroe Rabu maté hana göt. Bu ulama jeuet meunyoe maté uroe Rabu hana göt. Barangkasoe jeuet meunyoe maté uroe Rabu hana göt. Kiban na jeulaih kupeugah haba, hana malée kupeugah haba, keunyataan kupeugah haba lôn nyoe. Hana kujak karang-karang haba ilôn. Meunan cit meunyoe hana kuteumé informasi nyang leungkap, ha, han kupeuteubiet video ilôn. Kon lôn jak sigoe-goe. Sigoe-goe kadang-kadang na beurita-beurita bangai, payah kusareng. Kusareng ilée kon dari sidroe ureueng. Na kuteurimong beurita berarti meupeuet droe ureueng, lhée droe ureueng, paleng kureueng saban beurita nyan barô lôn peuteubiet video. Nyan han lôn peuteubiet video seumbarangan syedara meutuwah. Kareuna upat nyoe, fitnah nyoe, peugah haba leubeh teuk ka dosa teuk. Kareuna ilôn na peunah saboh video, lôn teumé informasi. Beurita kiban informasi hana jeulaih. Na cit saboh video nyang keu peukara Buya Jeunieb ma. Padahai si Buya Jeunieb nyan si Sop nan di. Sop nan cit, Teungku Sop di hôi. Ilôn kupike si Tu Sop. Nyang galak keu si Suhaila, salah peugah ilôn. Nyang salah lôn teumé informasi nyan. Nyang salah bak geupeugah lé ureueng nyan berarti. Lôn meungaku. Nyang meunyoe salah, salah lôn peugah. Hana malée lôn peugah. Nyan salah peugah bacut. Nyan, kareuna hana lôn teupeue salah bak dipeugah lé gobnyan, bak geupeugah lé gobnyan, jadi salah bak lôn peugah. Nyang seubeutôi jih, Tu Sop laén, Teungku Sop laén, Teungku Sop Abiya Jeunieb, nyang Abiya Boneng nyang na, nyang peubloe nan aneuk yatim. Nyang Abiya Boneng, nyang meukurab jaroe, na jih pakek sarong jaroe, bék keunong corona ngon ureueng laén. Hareuem teuga that pajoh. Ureueng droe jeuet neupeugah nyan. Hah, jeuet neupeugah ustaz. Hana neutri ureueng droe, mah cakap lôn peugah syedara meutuwah meunan cit Tu Sop. Tu Sop hana neutri saboh droe Tu Sop. Ureueng droe jeuet neubangga-banggakan nyang peureuté teungku partai dum, teungku peujuang partai dum, peureuté Iblih dum awaknyan. Hana peue seugan-seugan awaknyan na. Bak neukheun bék yo-yo neuh, hana yo, hana peue yo neuh. Desya lôn tanggong nibak Allah nyang keu binatang-binatang nyang ék-ék ateueh pintoe peunguasa nyan neukheun. Lôn tanggong nibak Allah Subhanahu wa Taala. Na jeulaih lôn peugah. Nyan awaknyan leubeh buet, leubeh buet bak Yahudi paléh nyan awaknyan dipeubloe ayat Allah. Awaknyan diteupeue huköm nyang namun hana dipeugot huköm deungon po, deungon huköm deungon kareuna Allah. Peureuté meudakwah deungon rupiah nyan binatang-binatang nyan dum. Hana meumandum, bék salah. Beuh, hana meumandum bansa mulia lôn, bansa Aceh lôn, hana. Hana meumandum ulama nyang lôn kheun. Nyang lôn kheun keu peureuté Iblih-iblih nyang peusijuek peumbunoh bansa. Nyoe keu peureuté Iblih-iblih nyan nyang peureulée lôn kheun. Hana peureulée lôn jak kheun keu ulama warisatul anbiya. Hana peureulée, kareuna lôn turi ulama warisatul anbiya dan hana peureulée lôn jak seubut keu ureuëng nyan. Ureuëng nyan ureuëng taat keupada Allah, ureuëng nyang jifitnah lé ulama-ulama beujat, ulama-ulama su laknatillah nyang lôn seurapa nyoe. Iba fitnah. Cuntoh, si Mudi Riba nyan diba fitnah keu Abu Usman Pelanteue. Keu Abu Hanafiah diba fitnah. Keu ulama di Seulimeum diba fitnah lé si Mudi Riba laknatillah nyan. Na jeulaih kupeugah haba? Na jeulaih? Hanco Aceh seulama si Mudi Riba jeuet keu keutua HUDA, nyan masa phon hanco Aceh. Lheueh jiteurimong damé MoU, hanco Aceh syedara meutuwah. Ureuëng droeneuh hana neuteupeue. Nyang peureuté asèe-asèe dipeulindong masa konflik. Hana neuteupeue ureuëng droeneuh. Ilôn lôn teupeue maka lôn teupeue peugah. Na saksi udeb. Nyan kon lôn jak teubar fitnah kon. Bahkan tragedi Teungku Syafi'i, Teungku Ahmad Dewi. Lôn teupeue mandum ureuëng droeneuh hana neuteupeue syedara meutuwah. Hana neuteupeue ureuëng droeneuh maka hana neuteupeue peugah. Dan hana neuteumé informasi leungkap lagée lôn teumé nyoe. Lôn deungon ureuëng saksi udeb, deungon ureuëng nyang dipoh Teungku Ahmad Dewi, nyang dipoh peureuté grup keulompok Teungku Ahmad Dewi padum droe, ureuëng nyan na sidroe, salah sidroe seulamat. Mantong na ureuëng nyan panyang umu geuh, hana peureulée lôn jak seubut nan. Jadi hana peureulée dijak som rahasia-rahasia beujat para ulama su laknatillah nyang ka lheueh poh bansa Aceh. Na bak buku Su Agam. Nyan dua uroe teuk, insya Allah, meunyoe ka konflik lom Aceh, ka meurdehka nanggroe Aceh, nyan buku nyan akan geupeuteubiet, akan geutuntut para ulama-ulama beujat nyang lôn seurapa. Jinoe jeuet awaknyan kareuna dilindong lé para peunguasa, dilindong lé aparat keamanan, dilindong lé teuntra, dilindong lé peulisi. Awaknyan maka kokoh kuasa. Kokoh kuasa awaknyan kareuna na peunguasa, na sipa-i nyang sokong awaknyan syedara meutuwah kareuna dasar awaknyan dilindong watée masa konflik watée DOM di nanggroe Aceh. Hana peue dijak som, hana peue dijak peusom-som droe di syedara meutuwah. Tatuntut dua uroe teuk, insya Allah bék na halangan sapeue geubi lé Allah. Jinoe jeuet kuasa bak awaknyan. Kareuna ka dicok damé, ka disokong para partai PA, para partai PNA. Silahkan. Hana peue-peue. Bansa Aceh akan dituntut hak perdamaian nyan. Hanya damai, hanya nyang menikmati para tokoh-tokoh beujat. Para nyang ka lheueh cok damé, nyan keuh awaknyan nyang nikmati kon bansa mulia lôn, bahkan deungon janji-janji mamèh nyang ka lheueh dilafazkan lé keutua PA, keutua Panglima Haram Jadah si Muzakir Manaf. Saboh hana peunah diteupati. Peuté bijéh bui dum, bijéh pang tibang dum, bijéh iblih dum, dari dasar si Malek Maut PKI haram jadah nyan. Aneuk si, nan tusoe, aneuk si Mahmud bloe beusoe brok di Peneng idéh. Ka meusoe. Nyang yah si Malek Mahmud na, nyang yah si Malek Mahmud, si Malek, ibloe-bloe beusoe brok beureugon idéh Peneng. Ureuëng droeneuh hana neuteupeue, cit teupeue peugah kan. Meunan cit si Malek Mahmud nyan, ureuëng paleng beujat, ureuëng bloe-bloe barang cu nyan si Malek Mahmud di peulabohan Singapura sidéh. Jadi, yah si Malek Maut nyan, yah si Malek Maut. Yah si Malek Maut meuturi that, göt that ngon Teungku Hasan Muhammad di Tiro. Jadi si Malek Mahmud nyoe cukup meuharam jadah, cukup meu-Yahudi. Dijok aneuk diyue didik bak Teungku Hasan Muhammad di Tiro, diyue ba u Eropa keudéh geupeu sikula binatang nyan. Nyoe bacut lôn peugah, hana peureulée lôn jak sambong panyang. Droeneuh hana neuteupeue kan? Ha? Ureuëng droeneuh hana neuteupeue, cit teupeue nyan bacut sagai Abu Syik peugah. Maka beuteugoh-teugoh syedara meutuwah meunan cit nyang peukong si Malek Maut, nyang peukong si Muzakir Manaf, nyang peukong si Kijang Innova, nyang peukong si Irwandi Yusuf, nyang peukong para tokoh-tokoh beujat di nanggroe Aceh nyan, keutua PA, ya, maupun soe nan nyang bupati segala macam, para tokoh, para ulama-ulama beujat nyang peukong awaknyan syedara meutuwah, maka kokohlah si Malek Maut di nanggroe Aceh ka seukian blaih thon ka. Iteumé duek jih keu wali neugara. Ci neucuba pike siat. Siapakah di beulakang Malek Maut syedara meutuwah meunyoe kon para ulama su? Na padum-padum droe ulama nyang peukong si Malek Maut. Bèk hana neuteupeue lé ureuëng droeneuh. Dan na padum-padum droe ulama su nyang peukong si Muzakir Manaf. Dan na padum-padum droe nyang mempertahankan si Kijang Innova, bijéh Gayo haram jadah nyan. Ulama beujat. Oh, peureté peunguasa beujat lé ulama su. Keu jeuet Aceh nyoe hanco syedara meutuwah. Kheun buet gob. Kheun buet gob. Nyang poh ureuëng Aceh, ureuëng Aceh. Nyang poh ulama Aceh, ureuëng Aceh. Nyang toh ulama Aceh ipoh, bék salah-salah, deungoe beugöt. Nyan ulama su singoh nyang ipoh, dipoh lé bansa Aceh. Nyang poh ulama su singoh bansa Aceh. Ulama su nyan memang geuyue poh lé Nabi, geuyue meusu beukreueh-kreueh keu ulama su nyan, bék seugan-seugan, bék yo-yo. Nah, hana peue seugan-seugan syedara meutuwah lawan ulama beujat nyan, lawan ulama su. Gara-gara ulama su, hanco agama Allah syedara meutuwah. Hanco agama Allah di nanggroe Aceh. Indatu geutanyoe geumeususah payah geuba agama Islam. Geumeususah payah geupeukong huköm di nanggroe Aceh. Trok bak ulama beujat jinoe dikeuneuk jak tagantoe seuramoe Meukah deungon seuramoe Pancasila. Aci neucuba pike noe siat syedara meutuwah, na utak di awaknyan. Pat utak ikai paké. Nyan ngon bui mantong göt bui, ngon asèe mantong göt asèe keutimbang peureté Yahudi nyang jak gantoe seuramoe Meukah deungon seuramoe Pancasila. Nyan keunyan peureté bijéh-bijéh pang tibang, bijéh-bijéh seunoe geuronyoe dum. Nyoe keunyan ka lahé syedara meutuwah. Nyoe bak Abusyik pih ka poh 1 malam 41 minét. Jadi, bék na halangan sapeue geubi lé Allah, laén uroe tasambong lom. Bék na halangan sapeue, akan tameurumpok lom bak video live nyoe, insya Allah. Teurimong geunaséh beurek that-that dan meunan cit keupada syedara lôn nyang ka lheueh neubi saleuem sapa, keumungkinan hana lôn jaweueb saleuem ureuëng droeneuh, bék neurayeuk até. Lôn jaweueb jinoe, waalaikumsalam, meunan cit sigoe teuk lôn peusampoe keupada syedara lôn, neupeumah. Memang su lôn gasa, nyang namun su lôn gasa mupat lôn peuduek. Lôn lawan ureuëng zalem, lôn lawan peungkhianat, lôn lawan ulama su, nyoe nyang peureulée lôn peusampoe. Teurimong geunaséh.